ngasi mayam da tahan jaga dori ba wari se English ki fairy tale The Origin of Mosquito hariba wari du dagi Manipuri da khajik tang samdok jaraga handok sabani wari si handok pa matamda asoi aran yaurabasu tabiriba khwaipum namak na ngakpigani wari handok pirakpa Sudasandra Ningombam Ngasidagi sahi sa kharagi mamangda ningthau panba asoba lamdam amakhak leirammi ningthaudugi mamom ahum khak phangjarami mamom ahummak sakta suda amana hende amana tade lamdamdugi praja miyamnasu makhoi ahumgi phajabadu sak sonai sakta suda ningthijabata natana ningthaugi mamom ahal anidudi minungsi asukki matik chawi mathamoisu asukki matik sengi laira ina khunbagi khenaba thamde adubu ningthaugi mamom atonbi mamingna numitlai kawi mahakti machi aniga aduki matik khenarammi lairaba singbu hanthana yengi mathamoisu asuki matik piklammi masagi nungainabata oijabata khanba mitani ningai chakri kanba ngaihak ki apamba aningbata tauba mamom atonbigi khanba matamda lamdamdugi ningthau amadi maharani du asuki matik wajai matamgi matung inna ningthaugi mamom singdu mapung marai pharakle nongma mamom singda ningthongna asumna hairammi ipagi momsing ngasidi ipa isa singda nakhoigi punsi gi oiba maru oiba wa khara haige munataw nakhoi ahumak loinamak mapung marai phare do ipana nakhoibu thaja yonjabagi matam yore haina khalle aduna ipana thangnariba lamdam singsigi Rajkumar loinamak achouba chaklen amaga loinana loinamak kaurage maduda lakliba Rajkumar singdudagi isa singi thamoina pamjaba khoida jaba amamam khallo isa singna khaliba Rajkumar singduda ipana chauna lebak miam khangna lohongbirage do mapaning thaugi waduda masanupi ahal anidudi yamna harauna yare aduga atombi numit laidi kaya thoksaramde adubu mapada ayabadi pirammi asumna mamom singge ayaba laurabagi matungda ningthongna thangnaba lebak singi Rajkumar singdu achouba chaklen amagidamak lakpinaba manai singda paujal pikhinaba yathang taurammi asumna hainakiba numittu yorokpadagi thangnaba lebakki Rajkumar ayamba loinamak laklammi aduga ahawba chaklendu chaminnare chaklendu loirabagi matungda ningthongna amuk hairammi asinba kayabu kaithukpiraga laplaba lamdam kayadagi lengbirakliba ikai khumnabada matik saraba Rajkumar singbu ningthau aina tobimal khangba uchari ngasi aina Rajkumar singga hauraba chaklen amakhak sinjaribasi maram anikhakni ahanbada aikhoi masel tungkoina nungsi chanana leminasi amadi awa ana taraba kanda mateng pangnasi aduga anisiba maramdi ningthau aina lakpiriba Rajkumar singsidagi aigi sanupi ahumna makhoi gi apamba khoida jaba Rajkumar sing khajanabagini aduga makhoina khanjariba singduda saungna lohongbirage haina aina khalle hauraba chaklen amaga loinena makhoibo harau tayamna okpiriba ningthaudugi wadu tarabagi matungda arapa lamdam kayadagi lakliba Rajkumar singna amata oina ayaba pirammi asumna ningthaugi masanupi Rajkumar ahummak lengthoraktuna makhoina pamjaba Rajkumar khanba horakhe ningthau masanupi ahal amadi yaimadudi makhoina pamjaba Rajkumar amamam phangle adubu atonbi numit laidi mahakna pamjaba Rajkumar amata yaudre adubu masanupi ahal aniduna pamjaba Rajkumar yaurabaduda ningthaudu aduki matik haraurammi amadi masanupi anina khalliba Rajkumar singduda masa anibu leibak miyam khangna yamna chauna lohongbirammi asumna lohongba loirabagi matungda maya Rajkumar singna masanupi singbu puraga magi maraibakta hankre ningthaudu masanupi anina pamjaba Rajkumar singda lohongkhibagi haraurabasu masanupi atonbi numitlegi khanba matamda wakhal aduki matik wajarammi aduna ningthauna masanupi numitleida hangi sanupi atonbi nasi anidi lakliba Rajkumar singdudagi mana pamjaba khallaga lohongkhre aduga nangdi apamba amatasu yaudi hai satombi nahangna pamliba nupasibu karamba nupanone ipada amukta hayo ipana isagi apambado phangnanaba thige mapaning thaugi wadu taraga masa atonbina amuk khummi
Ipa ibungo, lakliba Rajkumar singdu awat apa leitaba leibak amagi ningthau masa ngaktani haibasi aisu khangjai. Adubu makhoi singdo nacha aigi apamba haibadudi amata oide. Aduga makhoi aina haibadasu amata yade. Maramaduna aina makhoibu Rajkumar oirabasu pamdabani. Ihe, isa tombina pamlisibo karamba nupano ne. Aduga isa na haibada yade hariduna isa ge kari apamano Rajkumar singduna yadribadubo. Napa aingonda tamo. Napa aisu khangningine. Masa tombi numit aina amok makhata na khomme. Ipa ibungo, aina pambadi karigumba aina siraba matamda aigi nupadusu aiga loinana lairol chanbada akiba leitaba nupado pame. Karigumba aigi nupana hana sirabasu aisu isana yana maga loinana lairol channe. Aina asumna arapa lamdam kayadagi lakliba Rajkumar singduda hayeng aina siba matamda aiga loinana lairol chanba ngamgadra karigumba ngamgani haina wasaklabadi aiga luhungsi haibani. Adubu makhoi amatana yade. Aibu angawbini sonosubini haina loinamak chatkibani. Masa numit laigi wadu tarabagi matungda mapaning thaudu yamna ngakna khommi. Hais, karino ne isanupi. Nangna hariduba. Adugumba phattaba wabu haiba honabro. Haigano phatteko. Taibang pansida leiriba mi amatana isage adugumba wado haikidri. Adumna haigano nupa amatana yarakloi. Ipa ibungo Nasa na hariba wase yabangamba nupaduda nasa luhongjage. Nupa amatana yadragana nasa luhongda adumag ipagi konungsida leijage. Aibu nungsi pame, aibu awatpa amata lahenda nungaina thamni haribasu aina siraba kanda aigi asiba hakchanga punna lairol chanba yadragadi nupaduna aibu thamoi sengna nungsiba natte. Ai lekhidrabagi matungda mahak atopa nupi amaga amuk luhonglaga nungaina leibado aigi thawaina yengba ngamloi. Aduna nasagi apamba se yaba nupado ai tizerage. Ipana leibak praja pumnamak tananaba paujel pibiyo. Satombi, nang na hariba wado ipadi harisini nupa amatana yarakloiko. Adu sharukpudi wakhaldo ningthina khallo thamoido khara chauthoune. Adubu phare Satombi si kanano haiba napa aina khangi. Nasi anigasu manade. Aduna isana pamliba nupado lakpra haibadu yenglasi. Lamdam sida natana atopa leibak singdasu ipa pausi sandokrage. Laire ina khunba thida isagi apambado khangna masana yare haiduna lakpa nupado maduda luhongasiko. Asumna haraga ningthona manai singda masa atombigi nipa thibagi paudu leibak khudingda sandoknaba yathang pikhre. Asumna ningthong masa nupi numit leigi nupa khanbagi pausi leibak sinba thongna khangnarakhi. Thangnaba leibak singdasu loinamak khangnarammi. Leibak kayadagi sakta suda wataba thauna leiba ina kaira khunba nupa kaya marum numit leigi damak laklammi. Adubu lakliba nupa singdusu numit leigi apambadu hektaroba matamda yaningdana loinamak hanakhirammi. Phibamduda ningthona amukkasu masa nupi numit leida hairammi. Pagi ibema numit lei napa aina amukkasu haribasini. Isa tombigi apambado thadoo. Taibang pansida isagi apambado yagadaba kanamata leiroi. Tungda ningamdaba lakaniko. Mapaning thawna hariba wadu numit leidi kaya thoksaramde. Mahakna haiba yaba nupa phangdragasu karisu kaide haina adumak khallaga lei. Numit leigi nupa thibagi wasi isingtana questionba apikpa lairaba lebak amadasu yorakhi. Leibak tuda thamoy yamna sengba thawjal haiba ana ayek singbu layengba lairaba nupa amakhak leirammi. Mahaki mameng Chauthoi kawi. Arapa leipak amada leirabasu Chauthoina numit leigi paudu tare. Amadi numit leibu mahaki loinabi oina laurage haina khalammi. Asumna Chauthoi apikpa hinaw amakhak tonglaga numit leigi lamdam tana laklammi. Lakna mahakna khalli. Karigumba aina numit leibu aigi taloi oina lauragadi aisi kayada laibak pharagadaba. Aida natana apik palamdam dubusu yamna kanaraganito. Asumna khalaga Chauthoi numit leina leiriba lamdam dugi konungdu yorakpadagi numit leibu unaba changlaklammi. Chauthoi na changlakpa matamda konungdu da leiriba santri amana hangi. Hey, lamnan manupa, nahakpu kanano? Lamsigi may demande. Nahakpu kari lamdagino, kari toba lakpano.
Sauthoi khummi aigi ming Sauthoi kawi arapada leiba apikpa lamdam amadagini lamsigi ningthogi masanupi atonbi numit legi pau tabadagi mahakpu aigi taloi oina lorage haina lakpani adubu henupa nangna maza ibe ma atonbi numit leibu nangi taloi oina loba laklisibu maza ibe ma atonbi gi apamadi nang khanglabra hoi khangjare ai isana khangna maza ibe mabu sak khangnabo oina aigi taloi oina su lorage haina laklibani asumna Sauthoi santri gi ayaba lorabagi matungda leibak ningthau amadi maza ibe ma numit legi manak tamna salaklammi Sauthoi na ningthau bu nolokna ikai khumnaba ulabagi matungda masana masabu sak taksai amadi mahakna lakpagi maramsu ningthauda hangatlammi Sauthoi na mahakpu ikai khumnaba amadi Sauthoi gi wadu tarabagi matungda ningthauna Sauthoi bu taramna okpi aduga masanupi atonbi numit legi manakta changhallammi asomna Sauthoi na numit leibu ahanba oina ujarammi leibak praja miyamna numit legi phajababu singthanabagi pau Sauthoi na taragasu masamaki mamitna maza ibe man numit leibu ahanba uba mitkopta Sauthoi gi thamoida singnaba amata leita numit leibu tasengna nungsiba phaurammi maramaduna numit leida amuk asomna hairammi maza ibe ma ayhaki ming Sauthoi kawe arapa isingtana question ba lamdam amadagini leita laira singbu mamal lauda ana layeng tobana aigi simphamni laira ba aise maza ibe mabu pamjaba nuksibagi damak nangbu punsigi taloi oina loba lakcharibani Sauthoi gi wadu tarabagi matungda numit leina amuk khummi arapa lamdamdagi lakliba sakhenba nahakna aibu pamjaba amadi nungsibiba aigi di laibak yamna phabani adubu aigi su khanjaba amakhak lei karigumba aina khanjariba apambase nahakna yabiragadi ayhak isana yana nangi taloi ojerage maza ibe magi aningba apambadu singnadana takpiyo maza ibe magi damag ai punsigi aroiba miku phauba leplage haina khalibani numit leina amok makha tarakhi nahaki phirepna adu yorobadi phare aigi apambado hairage aina nangi taloi orebagi matungda karigumba manung matam sadana sikhiba tarabadi aigi thawai yaudraba haksangna leirol chanba matamda nangsu aiga loinena leirol chanba pami karigumba nangna hana siba tarabasu aisu nangga loinena leirol changani aina haribase nangna ngangani haina wasakpiyu aibu nangna thamoi sengna nungsiba tarabadi numit legi wadu tarabagi matungda Sauthoina amuk khummi mazaibe ma ai nangbu thamoi sengna nungsi aduna mazaibe magi apambadu ai thunganba ngamni aina ngasi wasaklibasini karigumba aina mazaibe magi apambadu thunganba ngamdaba tarabadi taibang semba mapu mahakna aida natana aigi apikpa lamdam adu phauba malem sidagi muthatkiba orisano Sauthoina numitlegi apambadu yabaduda numitlegi thamoida harau nungaibagi ngamkhai lairamde mahakpu thamoi sengna nungsibiba nupa leire khaluba matamda asukki matik haraujai numitleida natana ningthau maharani amadi konungda leiriba angam athau kaya marumsu maza ibe man numitlegi pamjaba nupa phangle luhonglagani khaluba matamda aduki matik harau narammi matam kuina masa atonbi numitlegi nupa phanglaroi haina pakhatluraba ningthongna Sauthoibu maya atonba oina phangjabaduda harauba phongdokpa oina konungda leiriba miyam yauna ahauba chaklen amakhak silammi miyamgi mamangda numitlei amadi Sauthoi saungna luhongbirammi mathangi numitta makuning thongna pibiba sanalupa kharaga loinana Sauthoi amadi numitlei Sauthoigi apikpa hinaududa mayum lamdamda amuk halaklammi Sauthoigi lamdamduda leiriba praja miyamna Sauthoi amadi numitleibu harau tayambaga loinana oklammi mahak amadi mahaki taloi numitleibu taramna okpiramba lairaba miyam singduda Sauthoina makuning thongna pirakpa sanalupa singdu mahaki khara lahoraga loinamak yanthoklammi lairaba singbu hanthana yengba amadi thamoi pikpa numitleidi mahaki nupa Sauthoina miyamda mapaning thongna pirakpa sanalupa singdu yanthokpadu pamlamde mapukningda yamna sauki adubu mahaki nupa Sauthoina mahakpu thamoi sengna nungsibibagi khaluraga numitlei asaubadu phajinjarammi tasengna Sauthoina leiramliba punsi marel yumlei karesida awatpa amata yauda mapaning thogi manakta leirakpi numitleidi yamna hinaramde matam khara leirabagi matungda numitleina Sauthoida makhoigi phajaraba yum amakhak sananaba
यामना कन्ना हाइरम्मी अदुबु समना होरक्पा लैता लाइरसिंगे खनबा चाउथोइना नुमितलैगी वादु मतम खरा चोन्थरगा सासी हाइदुना नुमितलैबु थेम्मी असुमना असुम लैरक्पना नोंमदि चाउथोइना लाइरबा अनाबा कयामरोम यंगलुरबगी मतुंगदा मयुमदा हलक्पा मतमदा महाकी तालोय नुमितलैदु मसा नुंगाइते हाइदुना हिपलगा लैरम्मी मतमदुदा चाउथोय यामना पाखतना हंगी नुमितलै करी तौरे करी ओइना नुंगाइत्रिबनो से आई अमुक्ता यंगिसे नुमितलै नासोन पिकना खुम्मी खंगदे सासे यामना सोक्थै कोक्सु यामना ngawe चाउथोय नारगा लैरिबा महाकी नुपीबु हिदाक लांथक कयामरुम पिजरगा यामना सेक्सिनना सेनाजरम्मी अदुबु लाइबक थीबदी चाउथोयना नुमितलै अनाबदुदगी फगलकपगी ममी अमत्ता उरमदे चाउथोय मथा यामना सारे अमदी महाक मथंता सुट सुट कपचरम्मी तंजादुदा नारगा लैरिबा नुमितलैना महाकी नुपादा नासोन पिकना हाइरम्मी ताबिरिब्रा अई अनाबसे नंगना पिजबा हिदाकनसु फत्रे अदुना यारगदी यामना हंजनदिंगै सिदा इबानी इपानिंथोगी मनाक्ता अमुक्ता चलुसी नुमितलैगी वादो तारगा चाउथोयना नुमितलैगी अनिंगबसी थोंगलगे हाइना खल्ले अदुना महाक अमुक हाइरखे होय अइसु खलमलिबने इकुनिंथोगी मनाक्ता नंगबु पुरगा मफमदुदा लैरिबा हैरा हैरबा माइबसिंगदा नंगी अनाबसे फननबा यंगलगे हाइना खल्ले फरे नंगनसु हाना हौदरकले थिनथबा तौदना इबानी इकुनिंथोगी मनाक्ता चटनबा तौरसी असुमना थिनथबा तौदा मखोय अनिमग अपिकपा हिनाउदुदा मपानिंथोगी मनाक तमना चटलम्मी मपानिंथोगी मनाक योरबदा चाउथोयना नुमितलैगी अनाबदुगी मरमदा मकुनिंथौदा लोइनमक चिथदा तम्मी मसागी पाउदु ताबा मतमदा निंथौदु थिनथबा तौदा मनाइसिंगदा लैबाकसिदा लैरिबा हैरा हैरबा फाउरा फाउरबा पाजी कयामरुम कौखटनबा याथंग पिरम्मी अदुगा मचा नुमितलैबु अचिकपा का अमदा पोथाहल्ले असुमना निंथौगी याथंग मतुंग इन्ना नुमितलैबु लायंगनबगिदमग लैबाकतुदा लैरिबा अफाउबा माइबा पाजी कयामरुम लाकनरम्मी अमदी मखोयना नुमितलैगी अनाबदु येंगी अदुबु लाइबक थीबदी अफाउबा माइबा पाजी कयामरुमना येंगबसु नुमितलैगी अनाबदी हानदगी हेनदुम हेंजिलकलम्मी अदुगा नोंगमा इखंग खंगौदना महाकी नुपादा अैगी अनिंगबसी थुंगनबियुको हाइना हाइरमलगा ताइबंगपान थादोखिरम्मी नुमितलैना ताइबंगपान थादोखिबदुदा महाकी नुपा चाउथोय निंगथौ अमदी महारानीदा नतना कोनुंगदा लैरिबा मयामसु थमोय सोकना नुंगाइरमदे अदुबु नुमिदांगी मतम ओइबना थवाय याउद्रबा नुमितलैगी हक्सांगी अरोइबा मथौ मंगमदे मथंगी नुमित्ता तौननबा हाइना लेपनरम्मी थवाय याउद्रबा हक्सांगदु मी कनासु संगदबा अपिकपा का अमदा अहिंगदुमा थमननबा निंगथौना हाइरम्मी असुमना अपिकपा कादुदा नुमितलैगी असीबा हक्सांगदु महाकी नुपा चाउथोयना थमलगा महाक्सु कादुदा नुमितलैदा सखिबा वासक्तु नाकलगे हाइना खंदुना नुमितलैगी मनाक्ता लैरम्मी असुमना लैरिंगै मतमसिदा अथेंगबा अहिंगी मतमदा कादुदा खंगौदना अकीबगे सक्तमदा असीबगी लाइदु लाकलम्मी अदुगा चाउथोयदा हाइरखे हे नुपा नहाकना करिगिनो थवा याउद्रबा नुपीसिगी मनाक्ता कनासु याउदा लैरिबदे नहाक किदब्रा अकीबा मेपाइबा अमता याउदना चाउथोयना खुम्मे अहाक थवा याउद्रबा नुपीसिगी नुपाने अइना माबु थमोय सिंगना नुंसी माना सिरबा कांदा अइसु मागा लोइनना लैरोल संगनी हाइना असखिबने मधुमकना अइ नुपीसिगी थवा याउद्रबा हक्सांग सिगी मनाक्ता लैरिबने अइगी नुपीदा नतना अइबुसु लौसिनबिरो हे असिबगी लाइ चाउथोयना नुमितलैबु थमोय सेंगना नुंसिजबदुदा असिबगी लाइना अमुक हाइरकलम्मी नुपा अइ तसेंगबदी नहाकी नुपीगी थवाइसे लौबा लाकपने अदुबु नंगना नंगी नुपीगिदमक नथवाइ फाउबा पामुदबसिदा अइ अदुकी मतिक पेले नंगी नुपीगी थवाइसे अइ अमुक हन्ना पिरमलगे नंगना नंगी नसादगी इ मतुम अहुमखक नंगी थवाइ याउद्रबा नुपीगी मसादा ताहल्लो महाक सोयदनमक अमुक हिंगलकनी असुमना हाइरमलगा असिबगी लाइदु चटखिरम्मी सिंगनबा लैतना चाउथोयना मसागी मखुत्ता थांगना लेली अदुगा इ मतुम अहुमखक थवाइ याउद्रबा महाकी नुपीदा थादरम्मी खुदक्ता यामना थाजदना नुमितलै अमुक हिंगलकलगा महाकी नुपादा हाइरम्मी
ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯏ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯤꯊꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯅ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯃꯟꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯉꯥꯛꯄꯅꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯗꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯀꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯍꯤꯅꯥꯎꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯏꯊꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯌꯣꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯗꯥꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯊꯨꯝ ꯑꯍꯥꯎ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯕꯨꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯨꯃꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯈꯟꯕꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯒꯤ ꯁꯨꯃꯠꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯐꯖꯔꯕ ꯍꯤꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯖꯥꯎꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯍꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯜꯂꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯕꯅꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯁꯛꯇ ꯆꯨꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯁꯦ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯗ ꯁꯅꯥꯃꯌꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯪꯂꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯃꯌꯣꯝꯗꯨ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯏꯄꯥꯛꯇꯨꯗ ꯂꯪꯊꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯞꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯥꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯊꯧꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯏ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯏ ꯃꯇꯨꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗꯨꯗ ꯇꯨꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯕ
masin yamna tumba masa panba apikpa tin amakak onthokre. Tinduna Rajkumar gi manakong mayada ngarang-ngarang adum nganglaga leibaduda Rajkumar du yamna pakhatpadagi tindu hudoklamlaga mahaki hizaudu yamna kanna thauki. Asumna Chauthoi gi nungsibabu mirai ruba namthak toruba numit lei apikpa apaibatin amakak onki. Aduga matungda tindubu aikoina kang haina kaunarakki. Masada iwatpadagi numit leina onkiba kangdu miyoi kayada siklaga I thaktuna leirakki. Amaromda ningba kairaba Chauthoi masak matau phajarabi nupi amakhakna mapabung laingnanaba kauraklammi. Hariba lamlanbi nupi asina Chauthoi gi awabadu khangbibadagi masana yana Chauthoi gi taloi oijarake hairaduna Chauthoi gi taloi oiki. Asumna Chauthoi gi thajaba manghankhiba namthak tawkhiba thamoi pikpa numit leina miyoibagi I thakpa kang haiba apikpa ngarang-ngarang ngangba tindu onki. Aduga pukchel sengba minungsi chauba Chauthoina mahaki thamoibu masak khangbiba masak matauda awatpa amata leitrabi mahaki anauba taloiga loinana mayumda amuk halaklaga miyanggi mateng panglaga yamna nunga yaifana leiki.